Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Ama ayah sehat? Alhamdulillah rabbil alamin. Sebuah kesehatan yang kadang-kadang awak sangko kesehatan tu kadang tak terasa nilai bodoh. Tak terasa nilai kesehatan duduk, tak terasa bodoh kesehatan duduk. Di apa sedang diberikan kesehatan itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila terasa kesehatan itu berharga ketika satu persatu nikmat sehat itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita alhamdulillahirabbil alamin diberikan nikmat yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Basuh dengan Ramadan ko adalah nikmat. Nikmat basuh dengan Ramadan ko ama ayah jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak semua orang mendapatkan nikmat celo yang awak dapatkan pada malam hari ko. Yang pertama, tidak diberikan kesehatan yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang tadi dia kesehatan. Alhamdulillahirabbil alamin, awak datang ke rumah Allah ko dia ada kesehatan yang mendukung. Lomak badan lu berjalan, togak ndak ponyong dong, mata torang, telinga berosio. Alhamdulillahirabbil alamin sampai awak pada malam hari ko. Malam ke berapa mak? 8. Malam ke 8 sanan Ramadan ko. Tak terasa perputaran waktu do. Potang tu rasa awak basuh Ramadan yang pertama. Tak terasa do hari tu awak lama do malam yang ke-8. Alhamdulillahirabbil alamin. Ramadan adalah diibaratkan oleh Nabi cendol tamu yang datang di dalam rumah awak. Tamu yang datang ke rumah awak ko adalah tamu yang mulia, tamu yang agung, tamu yang besar. Ketika tamu ko esok meninggalkan awak bersama-sama, inyo akan memberikan hadiah kepada awak yang sudah melayani inyo selama sebulan yang akan datang iko. Apa yang diberikan Ramadan kepada kita? Apa yang akan diberikan Ramadan kepada awak? Yang pertama, yang akan diberikan Ramadan kepada awak adalah janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang berpuasa dengan penuh panggilan iman dan penuh dengan perhitungan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, maka diampuni dosa-dosanya yang telah berlalu, kata Nabi Muhammad. Bukan satu dosa, bukan dua dosa, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, dosa-dosanya yang telah berlalu. Datang seorang hamba itu yang penuh dengan bergelimang dosa, penuh dengan keimanan, penuh dengan rasa keyakinan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, berpuasanya dengan keimanan dan inyo jago puasanya, maka insya-Allah akan mendapatkan janji dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang selanjutnya yang diberikan Ramadan kepada awak ketika kita berjumpa dengan Ramadan akan membawa kita untuk jauh lebih baik. Ramadan itu juga disebut sebagai bulan tarbiyah atau bulan pendidikan. Ada 4 macam tarbiyah yang diberikan Ramadan kepada awak. InsyaAllah awak cuba bahas beberapanya nantinya. Yang pertama disebut sebagai tarbiyah ilahiyah. Ramadan itu merupakan sistem pendidikan yang diberikan Allah kepada awak. Dengan awak berpuasa, awak menjaga diri awak dari hal-hal yang merusak pahala puasa sampai dengan hal yang membatalkan puasa.
Hal-hal yang merusak pahala puasa itu adalah hal-hal yang buruk. Orang-orang yang sudah terbiasa menjaga dirinya dari hal-hal yang buruk selama 30 hari ke depan itu, insya-Allah mereka akan menjadi orang-orang yang disebut sebagai khairul bariyah, sebaik-baiknya manusia. Selanjutnya di bulan suci Ramadan itu, orang akan ramai berbondong-bondong berjemaah datang ke masjid. Beda dengan bulan-bulan lainnya. Biasa yang datang orang itu je. Imam, muazzin, mak nentu Tapi di bulan suci Ramadan itu, awak merasa terpanggil diri awak, terpanggil hati awak untuk mendekatkan diri, memperbaiki diri, datang ke masjid itu untuk beramal ibadah. Pendidikannya adalah kalau dari bulan suci Ramadan tu jangan sampai longang masjid sekali, baru satu Syawal baru Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu tak boleh masjid lah. Maghrib pertama dulu. Ada yang lama-lala sampai ke bengkinang, membok obor, membok durung, segala macam lah. Tinggal langsung masjid. Tinggal langsung masjid. Na'udzubillah. Yang selanjutnya di bulan suci Ramadan itu awak dokek dengan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan suci Ramadan, bulannya turunnya Al-Quran. Kesempatan untuk awak bersama untuk dokek dengan Al-Quran, memperbanyak baca Al-Quran, karena setiap huruf bacaan Al-Quran yang kita baca akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan alif lam mim itu satu huruf, tapi alifnya satu huruf, lamnya satu huruf, mimnya satu huruf, akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya, tarbiyah di bulan suci Ramadan disebut sebagai tarbiyah iradah dan tarbiyah nafsiyah. Selama bulan suci Ramadan itu, awak menjaga hawa nafsu awak. Iya, Mak? Iya, Pak? Kalau sama aja di bulan suci Ramadan dengan tak bulan suci Ramadan, hawa nafsu awak macam itu je nya. Berarti apalah gunanya Ramadan yang datang di dalam kehidupan awak? Datang basuh dengan bulan suci Ramadan. Karena ending dari bulan suci Ramadan ini adalah menundukkan, menjaga hawa nafsu. Bukan menghilangkan, Pak. Nafsu tidak bisa dihilangkan, tetapi kita berusaha untuk menunduk dan menjaga hawa nafsu awak. Yang selanjutnya, tarbiyah yang ada di bulan suci Ramadan disebut sebagai tarbiyah sifatiyah. Tarbiyah sifatiyah, pendidikan sifat-sifat awak. Bu, bulan suci Ramadan itu sifat awak secara tak langsung akan dididik oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sistem pendidikan dalam bulan suci Ramadan itu. Yang biasa garang-garang munculnya lebih parah, bulan suci Ramadan itu inyo akan menjaga mulutnya. Menjaga mulutnya. Yang biasa mencita orang, yang biasa meribah orang, na'udzubillah, dan juga fitnah, maka bulan suci Ramadan itu menjaga kita untuk memperbaiki diri kita. Itu dia. Kalau samojo awak di dalam bulan puasa dengan di luar bulan Ramadan, maka apalah arti Ramadan yang datang di dalam hidup awak, yang datang pada tahun ini untuk awak. Maka ketika kita berjumpa di tahun ini dengan bulan suci Ramadan, ini adalah panggilan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah orang-orang pilihan, kerana tidak semua orang mendapatkan nikmat cenderawat dah. Boleh jadi kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, dipilih berjumpa dengan bulan suci Ramadan itu di tahun itu. Boleh jadi Ramadan itu adalah Ramadan yang terakhir untuk awak. Orang-orang yang lah dulu pada awak lang bangkit koper, inyo merasa tahun potang tu kadang tak Ramadan yang terakhir untuk inyo dah gaso-gaso panjang jo umur gaso. Jadi tuju awak, siapa tahu ini adalah Ramadan yang terakhir untuk awak, maka kita jaga Ramadan ini, kita perbaiki amal ibadah kita tingkatkan
amal ibadah kita, mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang mendapatkan kemenangan dan janji dari Allah Subhanahu wa taala. Ama ya jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum kami tutup, jika sekelas Ramadan saja tidak mampu mengubah diri kita untuk jauh lebih baik, maka tangisilah diri kita kerana penuh dengan dosa. Jika sekelas Ramadan aja tak bisa membuat awak berubah maka tangisi diri awak kerana awak memiliki banyak dosa. Terhalang hati awak untuk mendekatkan diri, terhalang hati awak untuk berpuasa, terhalang hati awak untuk beramal ibadah, mendirikan malam-malam pada bulan suci Ramadan, maka tangisi diri kita. Maka sama-sama kita niatkan diri kita jaga Ramadan tahun ini. Kita niatkan mudah-mudahan Ramadan ini adalah Ramadan yang terbaik di dalam hidup kita. Berbanyak maaf, mungkin ini yang bisa kami sampaikan pada kesempatan yang singkat ini. Maka kita simpulkan, di dalam bulan suci Ramadan itu ada 3 macam. Seharusnya ada 4, yang kita sampaikan tadi ada 3 macam tarbiyah yang ada di bulan suci Ramadan. Yang pertama namanya tarbiyah ilahiyah, yang memang dari sistem daripada Allah Subhanahu wa taala mendidik kita untuk menjadi khairul bariyah. Kalau awak tidak beramal ibadah, awak lengahkan bulan suci Ramadan itu dengan sesuka hati awak, maka kita akan tergolong kepada golongan yang kedua, syarrul bariyah, seburuk-buruknya manusia. Yang kedua, tarbiyah yang ada di bulan suci Ramadan, tarbiyah iradah dan tarbiyah nafsiyah, menjaga, memelihara, mendidik kehendak kita dan hawa nafsu kita. Dan yang selanjutnya, tarbiyah sifatiyah, menjaga, mendidik sifat-sifat awak selama bulan suci Ramadan. Kalau awak sadar bulan suci Ramadan itu adalah bulan pendidikan, insya-Allah ketika kita keluar dari bulan suci Ramadan ini nanti akan ada tampak perubahan-perubahan di dalam sifat, dalam aktivitas, di dalam akhlaknya, di dalam bermuamalah sesama manusia dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbanyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.